Hamwe n'omulenzi gwe bayita Owino. Empaka z'omupiira gw'ebigyere eza Ntungamo Cup zitandikire n'endigito y'amaani eizooba rya nyimwebazyo ahu tiimu ya Lions Sports Academy ezitandikire gye erikusinga Kajara United omu muzaano ogwigwireho empaka aha kishaayi kya Mate. Tiimu ya Lions Sports Academy niyo ebandize kuteeba omu kicweka ky'okubanza bwanyima y'okushazamu goolo ya Kajara United beitu ekicweka ku kigiire kuhwa, Kajara ekyebembeire na goolo 2-1. Na bwanyima y'ekicweka kya kabiri kutandika, Kajara United eteebire goolo ya kashatu nikwo kugishara, ekireeteire aba Lions kwongyeramu amaani bakateeba goolo ishatu kusinga omuzaano ogu aha goolo 4-2. Na bwanyima y'omuzaano kuhendera, tiimu ya Kajara United etiinisiriize kuruga omu mpaka ezi. Toonamenti egi titukuzagumizamu nayo ahabw'okuba eijwiremu obushuma bwingi, ebintu ebirimu nibikorwa byaba biri eby'okutunguura omupiira, twaba turi ab'okutunguura omupiira omu disiturikiti ya Ntungamo, turi ab'okutunguura omupiira omu ihanga, titukagumizamu n'okuzaana sindiketi egi eri omu toonamenti egi. Nk'oku turikuba nituzaana omupiira tihakaburamu owabura kusinga ninga ou baasinga kandi obvious n'obu bakuba bakushariire gye n'obu bakuba batwarize gye kwonka omuntu weena owaasingwa naateekwa kugira eki yaayehozaho. Nashemererwa nka chairman kwija kuhika aha kuhamisiriza etoonamenti egi eya Bayavet. Empaka ezi ezeetabirwemu tiimu mwenda niziija kugumizamu kuzaanwa okuhitsya omuzaano gw'akamaririzo obu guraabeho aha biro 26 eby'okwezi oku.